Con un tema estreno para toda la gente que nos acompaña y para que lo bailen todos y cada uno de ustedes. El número se llama La Cumbia Maníaca. Para mi compadre Lester, para la gente de Mascalcingo. Ahí está la burra. El guante del maquinero, el chacarrón. Ese muñeco. Ese china. 100% sonidos para hacer la escena. Mi compadre hermosa y mágica. Sonido Atlántida. Esta noche. Saludos a Dios. Willy bendice a la madre mía aquí. La niña que más quiero para mí. Princesita Monse. Se loca. Amor, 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 amor. Hoy y siempre. Para mi compadre, el maquinero que ya se va a descansar. Que Dios te bendiga esta noche. En un partido importante no se puede fallar. A una mujer tan hermosa no la puedo olvidar. Por eso que Dios y siempre te voy a llamar. Atentamente, ¿quién? Esta noche llegaron mejores organizaciones valientes adoquimos, el Loca, Beijao, organización Crisalinas, 88, para Babosa, Sinaloca y Solino. Venga, vamos en la fusión. Esta noche en la pista. Esta noche para Malandaro, de parte del muñeco, un saludo. Se llama La Cumbia Maníaca. Ahí están los cuatro locos de la joya. Mis ahijados con una lluvia. Ahí está Fernando, que sale luces. Saludos, sabor. Vengo sabroso. ¡Ay, no! Para el Poli y Arturo. Ahí está para el Bolero Mix. Para todos los chupas solos. Oigan bien. Para todos los depredadores y San Técnico. Saludos para ellos. Oye, ¿no? Ahí están las felicidades de ser de Mascalcingo, Angelito.
feliz. Esta noche sonido. Bueno, pues empezamos este tema. Sí, señor. Bueno, pues nos da bastantísimo gusto estar aquí con ustedes trabajando una vez más, nada más y nada menos en lo que es Rincón de la Candelaria. Sonido Casano se presenta hoy con bastante gusto.